Mwene kĩvĩla nzama ya ũũngamĩi wa sukulu wa sekondalĩ wa eĩtu wa Kathiani, Doctor Daniel Yumbya, nĩwenda silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya vai na mathĩna ĩũlũ wa mũvango ũmwe wa kũnyaĩĩkya ilovi akui imanyĩsyo sya ĩũlũ, kĩndũ kĩla kĩendee kũvĩngĩĩsa kĩsomo kĩĩ vaa Kenya. Ĩngĩ nĩwakũlya nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũnyaĩĩkya alimũ masukulunĩ onthe kwa wĩananu, nĩkwĩthĩwa masukulu amwe ma sekondalĩ me na ũnyivu wa alimũ. Boniface. Kwĩthĩwa ve na manyungunyĩsyo maingĩ na mathĩna maendee na oneka katĩkatĩ wa amanyĩw'a imanyĩsyonĩ nene, Daniel Yumbya enda mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana vai na mathĩna ta aya na kũtwaĩsya ũneenany'a na ene ianda onthe, no kana kĩsomo kya ĩũlũ kĩeke ũtambaĩka. Kwa Wizara ya Elimu ili wahakikishe ya kwamba wale wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao wanapewa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu, na ile funding model ambayo iko na matatizo tuzungumze, kwa sababu washikadau wako na maoni yao, wazazi wako na maoni yao, wanafunzi wako na maoni yao. Wacha kila mtu mmoja atoe maoni yake ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu waweze kuendelea na masomo bila kuwakatiza. O ta ũu enda nzama ya ũandĩkani kwĩ alimũ kana TSC kũĩkĩĩthya kana masukulu onthe mena alimũ ma kwĩana, na ĩngĩ kana alimũ nĩmanyaĩĩkw'a na wĩananu mwingĩ, o vamwe na kũmakũlya ĩngĩ aũngamĩi ma masukulu kũkwatana na nzama ila inyuvĩtwe masukulunĩ onthe kwaĩlya kĩsomo na kũveta ngusanĩsyo. Mimi nasema TSC iangalie yale mashule ambayo yako na upungufu wa walimu, waweze kuwapatia walimu ili waweze kuwafundisha wanafunzi wetu. Nataka kutoa wito kwa board of management. Jambo lile muhimu sana ni kufanya pamoja na wakuu wa mashule. Washikane pamoja, wakae pamoja, wapange pamoja. Lakini board ikivuta upande wa kushoto na walimu wavute kulia, basi shule haiwezi kuendelea. Na ni vizuri kwamba board wawe wanafanya matembeleo kwa mashule yao ili waweze kuzungumza na wanafunzi mara kwa mara ili kuwahimiza na kuwapatia mwelekeo ama kielelezo katika jitihada zao za masomo. Kwĩthĩwa amanyĩw'a maminĩte kũkwata maũsũngĩo ma kĩlasi kya kana kana ma KCSE, aimenda maiketĩkĩla kwĩkala mana ateo kũendeea na kĩsomo na kwĩkony'a na imanyĩsyo sya kĩũvundi na imanyĩsyo syonthe no kana mongele ũtũĩka woo. Wanafunzi ambao huenda kwa njia moja ama nyingine wa shule zingine. Hapa kwetu tumefanya transition ya almost 85%, lakini wale ambao watapata nafasi kwenda katika vyuo vikuu waende katika vyuo vya TVET ili waweze kupata ujuzi wa kujitegemea katika maisha yao, katika ama maishani mwao. Amanyĩw'a ala me masukulunĩ na angĩ me maũndũnĩ kĩvathũkany'o imakũlya na makũendeea na ĩtuma no kana kwaĩlya ũnĩ woo na kwĩthĩwa na mĩsingi mĩseo ya ũnĩ woo. Kwamba elimu ndio kifaa ama chombo kile ambacho kinaweza badilisha dunia. Kwa hivyo natoa wito kwa wanafunzi wote walio mashuleni waweze kufanya bidii, waweze kufaulu katika mitihani yao ili wawe ndio tegemeo la kesho. Kwa hivyo wanafunzi wafanye bidii kwa masomo na wazazi ambao wanawalipia karo, wengine wako na matatizo. Kwa hivyo kila mwanafunzi awe na nidhamu nzuri na awe na bidii katika masomo ili wanafunzi wetu ambao ni tegemeo letu la maishani waweze kufaulu katika masomo yetu. Wale wanajiunga na vyuo vikuu, nawatakia kila la heri wanapoendelea na masomo yao. Katika kaunti ya Machakos, hii shule imeweza kuongoza kwa miaka 5 mtawalia, na ni matarajio yetu kwamba tutaendelea kufanya vema. Nimekuja hii leo kujumuika na wanafunzi, kuwapa soda na mkate na kuwahimiza waweze kufanya bidii katika masomo yao na kuwashauri ili waweze kufanya bidii, kwa sababu hapa Kathiani Girls, jambo ambalo limetuwezesha kufanya vizuri ni kwamba tunafanya strategic meeting na walimu mapema mapema. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.